Na gotigara boigo ase amang'ana arengete ne chisemi toika ase ekaunti ya Nyamira nigo bono omworokigwa oyo mobere kare isiko ase engaki entambe magega yogotiga esukuru omoerio yanyorire obokonyi na omobunge o West Mugirango Steve Mogaka nigo bono omworokigwa oyio agochi koirana gose nigo abe gakoirana esukuru ase aragenderere na amasomo aye magega yogosoa ase esukuru ya Nyakeore. Omoriki oito bene korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Maangi noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Obotaka nabwo egetango ekenene ase chisemi chi'abana ime y'ense yaito ya Kenya. Nigo yaba omochengo omonene ase omworokigwa bw'esukuru ya Nyakiore Daniel Osugo ekero anyora obokonyi magega y'ogotiga esukuru ase omwaka oyomo. Today I'm delighted to be brought back to school by the able leadership of our MP elect Mheshimiwa Steve Mogaka because I've been out for quite a longer time, that is a, a whole year now. But when I reached out to him, he was able to take the full charge and full control. Ensemo yende omoorokigwa korwa ase esukuru y'oboroso ya Nyakiore, oyio konyora nere oserigwe chibesa, nanyora obokonyi na koiranigwa esukuru, erinde achie gokora amatemu. Dan Nyamanga korwa Sabisi omobunge nateba mbachie kogenderera goikerania chiira abarierete abamenyi b'ensemo eyio anene mono ase ogosira chisemi chi'aborokigwa. Ofisi ya mjumbe ya West Mugirango tutahakikisha kwamba elimu imepewa kipaumbele na wanafunzi wote wameweza kupata masomo elimu ambayo tunasema it's an equalizer that puts the poor and the rich at the same level. We'll ensure that education is given at first priority in this leadership na watu wasikuwe na wasiwasi. Omokonyi bw'omworokia omonene Maxwell Osiemo nachengera eng'ana eyio ase asaba abarai na baria bare nokogania okuya gosiira abana batari kwenyara. Omweshimiwa Steve Mogaka, Ntwegenete ng'a gogocha gosoa obisi abana banga buna oyo tokobatiga. Igo korwa form one up to four ntobwati chikesi buna echi ase ofisi yane na ofisi ya omwalimu omonene, nabaire nigo ng'a mbuya mono, na abagusii twensi tiga tobwaterane ase ogokonya abana buna aba. And I'm looking forward to be a lawyer and a politician just as he is. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi. Mbuya mono.